Kui nüüd isa ei ole nõus isadust vabatahtlikult omaks võtma, ehk siis perekonnaseisu osakonnas või perekonnaseisu asutuses vastavat avaldust tegema, siis on ainukene võimalus lapsega koos elaval emal siis pöörduda kohtusse isaduse põlvnemise tuvastamiseks ja elatise nõudmiseks. Selleks on vaja esitada hagiavaldus, hagejaks on laps, kindlasti, mida tuleb meeles pidada ja tema seaduslikuks esindajaks, siis temaga koos elav ema.